Teddin neene ma, teddin baaba ma, teddin mawɓe ma, teddin yaaye ma, teddin soro ma, teddin yiɓɓe ma, teddin. Ok. On jaaraama. Alaa ton. Ko Siree Mbayla woni en ndaarde ɗo, ka ko jam bela neteere. Ko jam bela neɗeere ni. Men salminii on. Mo kala innde Onon famɓe ɓen fow, men salminii on, mo kala innde mum e yettoore, mo kala e nokku ka jooɗi. Ko honɗun joɗɗini men yeeso mon, devant o petite caméra ɗo, ko anndingol on fii o chaîne, Comédien Rodman Officiel. Ko yo on abono ton, parce que ñande wo ñande repos alaa. Jalugol tun menen haa ñiiƴe ɗen lakke. Lekki alaa hay goy. Ko jalugol haa bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, midi e 14 heures. Haray ko yo on anndu ko ko weli tun. Si njoori wattaama e njoori ko fii honɗun? Fii no ɗuuɗira, naa ɗon. Naa no welira, ka. Awa kahi alaa ton, ko haaɗi alaa ton, ko yo on abono heña. Abonagol ngol kadi sattaa e seeɗa goy. Hey, ndaari bindol windi ley. Ngol s'abonner e rouge. Non, non, ley seeɗa ni. Telen ɗo. Ñoƴƴii ɗon. No windi s'abonner, iwi ka. Voilà. Wonti abonné. Mais mi potin Sonko kun. Dow. Kolon, kolon. A ñoƴƴay kun ɗun anndi, o ɗum anndu to ga tu waɗa ka téléphone ma. Kulum. Lanni. Haray ndaara ɗon kadi haa yona. Hey, no weli no foti ko yo on abono kisa. Allez. An. Na jalugol towna koyɗe ko ya abonno taho. Abonné, voilà, aha. Hey, ari abonoɗaa. Fii honɗun, hey, piiji nekunniiɗi. Meɗen waɗde ton goy. A yii ko, hey, fuɗɗike. Ko fii non ta raatu fus. Abonné tun ta hokku men hay 100 francs. An abono, mi faalaaka. Eyo. Ay, adduɗaa goy. Alaa ko jalaa ɗon goy, abonaaki taw. Voilà, donc, haray grand ɓe ɓe lanni haalde piiji ɗin fow. Je vous invite à vous abonner sur ma chaîne YouTube, Comédien Rodman Officiel. Je vous invite de rapprocher Kusumar sur abonner sur Kusumar. Hey, abonné non.